האלט מען דף ט' עמוד ב', איז פאר מען הייבט אן, איז מען מיך בעטן מעורר צו זיין, don't worry, don't worry, ס'איז נישט א scary זאך, האסט גארנישט געטון, האסט יא געטון, אבער נישט וועגן דעם גיימיר רעדן. מען האט מיך געבעטן מעורר צו זיין אז זיי מאכן א fundraiser פאר די עירוב דא, און די עולם זאל זיך משתתף זיין, געמאכט א חשבון, hundred eighty dollars א year איז less than four dollars א שבת, I think that's יעדער האט זיכער זיכער הנאה אסאך מער ווי פיר דאלער א שבת, imagine being locked into the house, מיין טאטע האט געמאכט די ערשטע עירוב אין לעיקוואד, און מ'איז ארויס קעגן אים דעמאלטס מיט ריזיגע מחאות און קול קורא'ס און מ'האט געשניטן די עירוב, און נישט ארום גאנץ לעיקוואד, ארום א בלאק, על כל פנים לעיקוואד איז געגאנגען זייער זייער ווייט פון דעמאלטס. איז על כל פנים, מען דארף א עירוב, און פאר דריי אהאלב דאלער א וואך לוינט זיך יעדער איינער זאל זיך צושטעלן דערצו. איך האב נישט געבעטן אויך פאר געלט, ווייל איך האב נישט קיין שום טובת הנאה. I mean, איך האב עטוואס טובת הנאה. איך carry אין די עירוב, אבער. א שיינע פאר חדשים אן א עירוב. איז לאמיר גיין. האלא. די truth איז, די truth איז, העשי, העשי, די truth איז, נו. נו נו. ווער ס'וויל זיך משתתף זיין איז דא א link אויף די group, און ווער ס'וויל געבן cash קען דארט אויך געבן. לאמיר גיין, לאמיר גיין, חברה לאמיר גיין. איז האלט מיר דא אין די גמרא, לאמיר, מען קען בעצם צוריקגיין צו די משנה, מען דארף נישט. לאמיר אנהייבן די גמרא. תנו רבנן, כל שחבתי בשמירתו הכשרתי את נזקו. יעדע זאך וואס איך בין מחיוב צו היטן, האב איך אין, וואס? דף ט' עמוד ב' גלייך נאך די משנה. כל שחבתי בשמירתו, יעדע זאך וואס איך בין מחיוב צו היטן, הכשרתי את נזקו, האב איך enabled די היזק וואס ער האט גע cause ט אויב איך האב נישט געהיטן, און ממילא בין איך מחיוב צו צאלן פאר דעם. okay? מאכט sense? יא. כיצד? שור ובור שמסרן לחרש שוטה וקטן. א שור אדער א בור וואס איינער האט מוסר געווען פאר חרש שוטה וקטן, ווי אזוי מען געבט איבער א בור וועט מען שוין זען אין א מינוט, אבער איינער האט איבערגעגעבן א שור און א בור פאר חרש שוטה וקטן והזיקו חייב לשלם. דאס מיינט, איך בין איך בין אויף מיין אקס און מיין בור בין איך חבתי בשמירתו, איך בין responsible צו היטן מיין שור און מיין בור, און איך בין געווען negligent, און וועגן דעם הכשרתי את נזקו, מיט דעם וואס איך האב עס איבערגעגעבן פאר א קטן האב איך enabled זיין היזק, וועגן דעם בין איך חייב. okay. מה שאין כן באש. אבער די זעלבע case ביי אש וואלט איך געווען פטור. איז דאס גייט מען וועלן פארשטיין פארוואס. במאי עסקינן. אילימא בשור קשור ובור מכוסה, איך האב איבערגעגעבן פאר א קינד א שור צוגעבינדן מיט א leash, און א בור צוגעדעקט מיט א מיט א דעקל. יעצט די שור זיין צוגעבינדן איז זייער גוט, די אנדערע זייט דארף ער זיין צוגעבינדן צו עפעס אנדערש אויך, right? מ'מוז זיין צוגעבינדן צו א מענטש וואס קען אים control ן. ס'דארף זיין צו די בור האט א דעקל אבער די דעקל קען אראפפאלן, די דעקל גייט זיך אוועקרוקן, מ'דארף זיכער מאכן אז ס'בלייבט צוגעדעקט, און פארדעם דארף מען בעצם א בן דעת. דו ביסט דא אוועקגעגאנגען, דו האסט איבערגעלאזט די בור מיט די שור ביי א קטן. איז ביסטו געווען negligent, איז וועגן דעם ביסטו responsible. פרעגט די גמרא אויב אזוי, איז גמרא, במאי עסקינן אילימא בשור קשור ובור מכוסה דחובתו על גבי אש, רעדט מען פון א גחלת, אז די אש רעדט מען פון א פון charcoal, פון קוילן, איז אויכעט, איז מאי שנא הכא מאי שנא הכא, פארוואס ביי שור און בור ביסטו responsible און ביי אש נישט, אויב דו ביסט responsible פאר א צוגעבינדענע שור און פאר א צוגעדעקטע בור, איז דארף פאר א צוגעדעקטע פייער דארפסטו אויך זיין חייב. די גחלת, די קינד האט יעצט גענומען און עס אראפגע drop ט ערגעץ אין א gas station, און עס איז געווארן אויס, איז אדער עס איז אראפגע drop ט אין איינעמס אין איינעמס פעלד, און עס איז געקומען עפעס א שטארקע ווינט, whatever עס איז געשען, איז אויך דעמאלטס וואלסטו געדארפט זיין responsible. איז איז אויב אזוי פארשטייט נישט די גמרא פארוואס אין די ברייתא שטייט שור און בור ווען דו געסט פאר א קטן ביסטו חבתי בשמירתו הכשרתי את נזקו און ביסטו חייב פארוואס אש ביסטו ביי אש ביסטו אויך חבתי בשמירתו פארוואס דארט ווען דו געסט צו א קטן ביסטו נישט הכשרתי את נזקו מאי שנא הכא מאי שנא הכא גמרא אלא בשור מותר ובור מגולה. נישט פשט איך האב געגעבן פאר די פאר די קינד א צוגעבינדענע שור, איך האב געגעבן פאר די קינד א שור מיט די הערנער, איך האב נישט געגעבן איך כאפ עס אן, זייער גוט, איך גיי אוועק, איך קום צוריק אין צוואנציג מינוט, און ער געבט א בור וואס איז מגולה, א בור אן קיין דעקל, איז די זעלבע זאך ביי אש. זאגט די גמרא אויב אזוי ביי אש מיינט עס איך האב נישט געגעבן קיין גחלת, דאס מיינט איך האב געגעבן א פאקל א שמחת תורה הכנסת ספר תורה פאקל, איך האב געגעבן א פאקל פאר די קינדער, איך האב געזאגט זייער גוט, גיי הכנסת ספר תורה, איך קום צוריק אין א שעה. איז פארוואס ביי ביי א בור און ביי אש ווי איך געב א אפענע זאך וואס ווארט מזיק צו זיין, דארט פארשטייט יעדער איינער אז איך בין חייב, פארוואס ביי ביי אש ווען דו געסט אים א פאקל פארוואס ביסטו נישט חייב? דו ביסט responsible אויף דיין פייער, יא? איז וועם האסטו געשטעלט היטן דיין פייער? א קטן! נו, ס'איז נישט קיין גחלת, ס'איז עפעס א זאך וואס ני. ס'איז א אפענע פייער, ער גייט מזיק זיין. פארוואס ביסטו פטור? וואס איז די נפקא מינה? לכאורה די הלכה בפירוש אז מ'איז חייב. יא, די גמרא אלא בשור מותר ובור מגולה, דכי בסגי באש שלהבת, מה שאין כן באש דפטור, ואמר ריש לקיש משמיה דחזקיה לא שנו אלא שמסר לגחלת וליבה, ווען איז א מענטש פטור מדיני אדם ווען ער געבט פאר א קטן פייער ווען ער האט געגעבן א גחלת און די קטן האט עס די גחלת דארף מען אזוי ווי מען מאכט א grill איך ווייס נישט צו דא אין ענק דא fancy מענטשן ביי אונז אין ארץ ישראל ווען מען גייט מען גייט מאכן א grill אין גן סאקר נעמט מען א disposable grill און מען דארף שטיין פאר פיר שעה מאכן אזוי און יא און מען דארף עס נאך קאכן אינדערהיים exactly איז על כל פנים איז דאס דארף מען טון מיט charcoal, יא מען דארף שטיין אזוי, איז פיין, אויב דו געבסט פאר די פאר די קטן א גחלת, ביסטו נישט responsible, ווייל סוף כל סוף, ס'איז מען דארף אסאך effort ער זאל מזיק זיין, אבער אויב דו געבסט אים א פאקל וואס שמחת תורה, און ער לייגט עס אראפ אין א אין א גדיש, איז בעצם דו האסט אים געגעבן א פארטיגע מזיק. איז meaning אזוי, די גמרא זאגט כל שחבתי בשמירתו הכשרתי את נזקו, רעדט נאר פון שור ובור און נישט פון אש. so אויב די גמרא האט אנהייב פארשטאנען אז מען רעדט פון אז מען האט געגעבן א קטן מען האט געגעבן א קטן ווי הייסט עס א שור א שור כשר און א בור מכוסה דעמאלטס לגבי אש, אויב אויב א שור כשר בור מכוסה איז חייב וואלט אש אויך געדארפט זיין חייב א גחלת. פיין. מסכים אז אש א גחלת איז טאקע נישט חייב, איז אויב א גחלת איז נישט חייב, איז אויב אזוי די equivalent פון דעם א שור און בור, וואס דאס איז א וואס דאס איז, איין מינוט, איז דאס איז נישט חייב, פיין. און די equivalent איז אויך נישט חייב, א שור כשר און א בור מכוסה. נו, איז וואס רעדט מען פון? אלא מאי רעדט מען פון א שור אן קיין קשר, א שור מותר, און א בור מגולה. נו, אין אזא case מה שאין כן באש, אזא case איז יא חייב. אזוי ווי די הלכה איז אז לא שנו ווען מ'איז פטור אלא שמסר לגחלת וליבה אבער שלהבת איז חייב, מאי טעמא דברי היזיקא? ווייל כ'האב אים געגעבן א מזיק, כ'האב געזען א זאך וואס גייט זיכער מזיק זיין. איז אויב אזוי פארוואס איז דא א חילוק צווישן אש און בור און שור? גמרא לעולם בשור כשר ובור מכוסה, מ'רעדט פון א שור כשר און בור מכוסה, ודכי בסגי באש רעדט מען פון א גחלת. איי האסטו געפרעגט דא קאמרת מאי שנא הכא מאי שנא הכא? זייער פשוט פארוואס. בעצם רעדט מען פון א זאך וואס גייט נישט יעצט מזיק זיין. מען רעדט נישט פון עפעס וואס איז ברי היזיקא. מען רעדט פון ער האט געגעבן, ער איז מחיוב צו היטן זיין שור אפילו ווען ס'איז צוגעבינדן, ער איז מחיוב צו היטן זיין בור אז זאל בלייבן צוגעדעקט. יעצט, נאטירליך, די natural, די natural course וואס אוו nature גייט זיין אז דער שור גייט זיך ארויסרייסן פון, דער שור האט נישט ליב צו זיין צוגעבינדן, און דער בור נאטירליך האט נישט ליב צו בלייבן צוגעדעקט. ווייל מענטשן שטויסן, מענטשן walk ן, דו דארפסט זיכער מאכן אז ס'בלייבט אין די situation. און ממילא די נאטירליכע, די נאטירליכע course of nature איז אז די שור גייט זיך ארויסרייסן און די בור גייט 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 נישט בלייבן צוגעדעקט. וועגן דעם אויב דו האסט נישט געשטעלט איינער וואס קען היטן אז דאס זאל זיין אזוי, האסטו מתרשל געווען, ביסטו נישט געווען הכשר, האסטו נישט געהיטן, איז ביסטו געווען הכשרתי את נזקו. מה שאין כן די natural זאך וואס גייט געשען מיט קוילן אויב דו געבסט עס פאר א קטן איז אז ער גייט עס יעצט ערגעץ אראפלייגן און די קוילן גייען זיך אויסלעשן. דו דארפסט דא נאך א action וואס די action זאל מאכן די קוילן א מזיק. די קוילן זענען נישט קיין מזיק. א שור, די שור נאטיר אין הכי נמי צוגעבינדן אבער די צוגעבינדן איז גייט אים נאר stop ן אויב ס'איז דא איינער אן adult וואס האלט צו די אנדערע זייט פון די שטריק, און דער בור גייט נאר בלייבן צוגעדעקט אויב איז דא אן adult אדער anyone responsible וואס גייט זיכער מאכן ס'זאל בלייבן צוגעדעקט. אבער און וועגן דעם די נאטירליכע זאך איז אז ס'גייט ווערן אויפגעדעקט, די נאטירליכע זאך איז אז ס'גייט גיין מזיק זיין, חוץ אויב איינער האלט עס אן, א קטן איז נישט גענוג, וועגן דעם ביסטו חייב אפילו דו האסט געגעבן א צוגעבינדענע אקס און א צוגעדעקטע בור פאר א קטן, דיין responsibility, דו האסט נישט געשטעלט קיין מענטש responsible זאל היטן אויף דעם, וועגן דעם ביסטו חייב. מה שאין כן קוילן, קוילן גייען נישט מזיק זיין, קוילן נאטירליך גייען אויסגיין. יעצט חוץ עס געבן פאר מיין זון לאמיר זאגן, איז ער גייט עס ברענגען צו life און ער גייט אונטערברענען די שטאט, אבער נארמאל בעצם, בעצם איז איז די natural course of action איז אז עס גייט זיך אויסלעשן. וועגן דעם איז דא א חילוק צווישן געבן קוילן און און געבן א צוגעדעקטע בור און א צוגעבינדענע אקס, ווייל די צוגעבינדענע אקס און okay איך גיי נישט נאך. איז לאמיר גיין ווייטער. זאגט די גמרא, איי דו האסט מיר געזאגט די קאמרת מאי שנא הכא מאי שנא הכא, איז אזוי, שור דרכיה לנתיקה, די שור גייט זיך ארויסרייסן, בור דרכיה לנטירה, די בור איז די דרך אז די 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 עס גייט זיך עפענען די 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 cover וואס זיצט אויף דעם. גחלת, כמה דשביק לה, אויב מען לאזט עס, מעמיא עמיא, ס'ווערט מער און מער dormant און מער און מער אויסגעלאשן, און וועגן דעם, עמיא ואזלא, און וועגן דעם איז ער לעשט זיך עס אויס ווייל עס איז נישט responsible. meaning מ'דארף עס אנקוקן פון די פערספעקטיוו פון די מענטש וואס גיבט עס איבער. און איך זאג אזוי, ווען דו גיבסט איבער א צוגעבינדענע אקס און א צוגעדעקטע בור, האסטו יעצט האסטו יעצט געהיטן דיין מזיק אז ער זאל אז ער זאל נישט מזיק זיין, אדער naturally גייט ער מזיק זיין, meaning ער איז נאר מזיק אויב מ'האלט אים נישט אן, א קטן האלט נישט אן, א קטן דעקט האלט נישט צוגעדעקט, מה שאין כן א גחלת, די גחלת גייט נישט מזיק זיין, א גחלת איז נישט קיין מזיק, איז נישט מזיק, א גחלת לעשט זיך אויס, פארקערט דו ווילסט אז ער זאל מזיק דארף מען שטיין דריי שעה און גיין צעקן אזוי, ער טוט גארנישט. און ממילא ווען איך געב איבער מיין קול פאר א קינד האב איך גארנישט געטון. פיין. און רבי יוחנן, אה אה פיין. איז דאס איז לויט ריש לקיש, און רבי יוחנן דאמר אפילו מסר לו שלהבת נמי פטור. למעשה רבי יוחנן האלט אז מען גיבט איבער א שלהבת פאר א קטן איז מען אויכעט פטור. נישט נאר אויב מען גיבט איבער א גחלת איז מען פטור, אפילו מען גיבט איבער א אפענע שלהבת. איז אויב אזוי גייט רבי יוחנן נישט לערנען די קליינע חידוש פון גחלת אז דאס איז אז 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 גחלת איז פטור. ער גייט לערנען אפילו שלהבת איז פטור, און אויב שלהבת איז פטור איז איז אזוי, אם מסר שלהבת נמי פטור, דכוותה הכא גבי שור מותר ובור מגולה, מאי שנא הכא מאי שנא הכא, פארוואס א שלהבת ביסטו פטור, און פארוואס א שור מגולה און א בור מכוסה ביסטו חייב, יעצט אזוי, פארוואס א שור בור מגולה, פארוואס א שור מותר און א בור מגולה איז מחייב, איז פשוט. יא, דאס דארף מען אפילו נישט זאגן. די שאלה איז, יא, דאס געבן פאר קטן, דאס געבן פאר זעקס יעריגע קינד א ריזיגע אקס, זאג אים, מאך זיכער ער טוט גארנישט. יא, לחיים. איז אבער, אבער דו געבסט אים, למעשה רבי יוחנן האלט אז דו געבסט אים א פאקל בהכנסת ספר תורה ביסטו פטור. פארוואס? לכאורה האסטו אים געגעבן עפעס וואס איז מזיק אזוי ווי ס'גייט, אזוי ווי ס'שטייט און גייט. ס'איז מזיק פונקט אזוי, אזוי ווי דו פארשטייסט א שור איז מזיק ווען עס כשר איז ער sorry ווען עס מותר איז ער האסט אים געגעבן א פארטיגע מזיק, א שלהבת איז א פארטיגע מזיק. פארוואס ביסטו פטור? זאגט רבי יוחנן זאגן פארוואס. ווייל דער שור, די רגע די adult לאזט אים אפ און ער געבט איבער די קינד, די קליינע הינט, די דארף שטיין אויף א לייטער אים אנצוהאלטן ביי די הערנער, איז דעמאלטס דער שור איז שוין מזיק. דער שור גייט יעצט מזיק זיין, אזוי ווי ס'שטייט און גייט. דער בור אן קיין דעקל, דו זאגסט פאר א קינד שטיי דא מאך זיכער קיינער פאלט נישט אריין, ביז דריי מינוט די קינד האט געזען עפעס א cockroach איז ער אים נאכגעלאפן, איז דו פארשטייסט אליין, דו האסט געגעבן פאר די קינד עפעס וואס איז מזיק אזוי ווי ס'שטייט און גייט. די פייער, אויב די קינד גייט דא ווייטער שטיין און גיין אזוי, די פייער גייט נישט מזיק זיין, די פייער דארף מען טראגן, מען דארף עס נעמען, מען דארף עס אראפלייגן אין די ריכטיגע פלאץ, איז ס'איז דא אזויפיל איז געשען נאכדעם וואס איך האב אים געלאזט דארט, איז איך בין שוין נישט responsible פאר דעם, מדיני שמים יא, מדיני אדם בין איך נישט responsible, מדיני אדם בין איך נאר מדיני אדם בין איך נאר מזיק ווען איך בין מזיק, יעצט ווען קענסטו זאגן איך בין מזיק אפילו ווען דו ביסט נישט דירעקט מזיק, ווען דו געסט א קטן א גרויסע אקס און זאגסט אים היט עס, דעמאלטס ביסטו האסטו מזיק געווען ווייל דו האסט נישט געהיטן אויף דעם, יא כל שחבתי בשמירתו החשבתי את נזקו. אבער דא, אפילו ביסט גערעכט, איך בין חייב צו היטן מיין פייער, אבער איך בין נישט דירעקט מזיק מיט דעם וואס איך האב געגעבן מיין פייער פאר א קינד. ווייל דער קינד קען אפמאכן אז ער בלייבט דא, און ער גייט קלאצן דא פאר א שעה. אדער אפילו ער קען מחליט זיין אז ער גייט שפאצירן, ער גייט ארום מארטשן די גאנצע שטאט מיט די פאקלען, אזוי ווי יעדע יעדע הכנסת ספר תורה, מ'זעט נישט טויזענט פייערס אין שטאט. יא, זיי מארטשן ארום אזוי, דער קינד קען ארום מארטשן אזוי. דער קינד, דו לאזט דא אסאך פאר זיין discretion. ווען דו לאזט אים פאר זיין discretion קענסטו מיך נישט מחייב זיין, לויט רבי יוחנן. לאמיר זען. רבי יוחנן דאמר דער פשט נאמען פוטר איך זאג אויך רבי זאג ממש נאך ממש נאך ומרוסם צפסע די חרש כגורם דאר די חרש אויף די קוטן זיין צפסע זיין זיין צוזאמען מיט דעם אדער זיין גרמא פו פשוטה מיט דעם אבער basically זיין פעולה זיין עס אנהאלטן איז איז וואס מאכט די פייער וואס מאכט די פייער איז נישט די בור ס'איז נישט די שור ס'איז די קטן'ס action מאכט די פייער אבער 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 די בור מיט די שור מאכן די מאכן די היזק לכשעצמם און וועגן דעם ביסטו חייב ביי בור מגולה און שור און מותר ביסטו חייב און שלהבת ביסטו פטור לויט רבי יוחנן. פיין beautiful. האבן מיר דא צוויי מהלכים צו לערנען די ברייתא, איין מהלך לויט ריש לקיש איין מהלך לויט רבי יוחנן. לויט ריש לקיש איז מען חייב ביי בור ביי בור מכוסה און שור מגולה ווייל ביסט חייב ווייל נאטירליך גייט עס גיין און זיך עפענען און זיך אויף און אוועקלויפן, און ממילא די שומר וואס דו האסט געשטעלט איז inadequate, וועגן דעם ביסטו חייב. Basically אויב דו ווילסט אוועק walk ן דארפסטו לאזן א adequate שומר, דו האסט נישט געלאזט א adequate שומר, און וועגן דעם ביסטו חייב. מה שאין כן א גחלת איז נאטירליך דארף גארנישט געשען. די natural course of action איז אז עס גייט זיך אויסלעשן. און און ממילא ביסטו פטור אפילו ס'איז ס'איז בעצם די equivalent אז ס'איז א צוגעדעקטע אז ס'איז א צוגעבינדענע פייער, לאמיר עס רופן א צוגעבינדענע פייער, ס'איז א צוגעבינדענע פייער, א צוגעבינדענע אקס ביסטו חייב, א צוגעבינדענע פייער ביסטו פטור, פארוואס? ווייל די צוגעבינדענע אקס גייט זיך אויסרייסן, די צוגעבינדענע פייער גייט זיך אויסלעשן. אויב נישט איז בסדר, איז דארפסטו ווייטער די עקשן פון די קטן, אזוי האבן מיר געשמועסט לויט רבי יוחנן. ווייטער זאגט די הייליגע גמרא, תנו רבנן, גייען מיר אדורך טון די אלע מזיקים און און מיר זעהן ווי ס'קומט אהער, נאכאמאל ס'קומט אהער, די שאלה איז בעצם אויב מ'קען אפילו גיין אויף די אויף די פריערדיגע משנה, פארוואס ברענגט עס די גמרא יעצט, לאמיר זעהן. לאמיר גיין, זאגט די גמרא אזוי תנו רבנן, חומר בשור מבבור, חומר בבור מבשור. ס'דא זאכן וואס שור איז מער חמור, ס'איז דא זאכן וואס בור זענען מער חמור. meaning אויב ס'שטייט נאר איינס, וואלט איך געזאגט אז די סיבה וואס די תורה איז מחייב און ער איז מזיק, איז ווייל ער האט געוויסע חיובים, ער האט געוויסע נאטורן, ער האט געוויסע ענינים, וועגן דעם איז ער חייב, מה שאין כן די אנדערע נישט. למשל, חומר בשור מבבור, שהשור משלם את הכופר, אויב א שור הרג'ט א מענטש, א בן חורין, דארף ער צאלן אסאך געלט פאר די פאר יענעמס משפחה, פאר יענעמס יורשים. השור משלם את הכופר וחייב בשלושים של עבד, און ווען ער שטויסט א עבד דארף ער צאלן דרייסיג כסף פאר די אדון. נגמר דינו, אז מען האט גע'פסק'נט אז ער האט טאקע גע'הרג'עט, איז אסור בהנאה. און דאס איז די זאכן וואס האבן צוטון מיט די דין שבו. ודרכו סתם מצד די טבע שבו איז א סיבה וואס אז מען זאל מחייב זיין, ווייל דרכו לילך ולהזיק, מה שאין כן בבור, בור איז קיינע פון די זאכן נישט. חומר בבור מבשור, שהבור תחילת עשייתו לנזק, און מועד מתחילתו, מה שאין כן בשור. א בור איז לכתחילה ווען איך גראב א בור ברשות הרבים, איז ער א מזיק. א שור, איך ברענג מיין שור אויף א שפאציר אין רשות הרבים איז ער נישט מזיק גארנישט. רוב שוורים וואס גייען אדורך רשות הרבים, גייען צוריק ארויס אין רשות הרבים און גארנישט איז נישט געשען. מה שאין כן א בור, א בור איז בעצם א מזיק, א בור ברשות הרבים שטייט דא ער ווארט מזיק צו זיין. און אויכעט ער צאלט מיר. כ'הער נישט. יא. ער איז נישט קיין מועד, ער איז א מזיק, ער איז באשאפן געווארן אלס א מזיק. נע, נא נא נא, דאס איז מועד, דאס איז די צווייטע זאך, דאס איז נאר three four chances. כ'רעד די nature, ער איז געבוירן געווארן א מזיק. We do. Because I would say, because I would say, only something that's מזיק נאטירליך. אבער עפעס וואס איז נישט מזיק נאטירליך, למשל א שור, איז פטור. סתם כ'דארף טראכטן א שור גייט מזיק זיין? הא? אין הכי נמי. גערעכט. אבער אונז רעדן מיר דא נישט פון א מועד. זייער גוט. דו זאגסט אז בעצם איינס איז א תוצאה פונעם צווייטן. עס איז נישט די זעלבע זאך, עס איז צוויי אנדערע זאכן, אבער איינס איז א תוצאה פונעם צווייטן. א בור איז תחילת עשייתו לנזק. ניין, ניין, דאס מיינט אז עס איז באשאפן געווארן און ס'גייט מזיק זיין, און. אז יעצט איז ער מזיק, ניין אבער איך רעד דא די דין אז ס'איז מועד. ניין סאו ס'קען זיין אז די מועד רעדט מען דא מועד מתחילתו איז מצד די דין, מועד מצד תחילתו איז א דין, און די דין איז נובע פון דעם טאקע, נאכאמאל ס'איז נישט יעדע זאך וואס איז, יא די דין איז נובע פון דעם אז ס'איז. No because because contrast that, contrast that is something contrast די fact אז ער איז, ווען לאמיר זאגן די תורה זאגט נאר בור, דאס איז די נקודה, ווען די תורה זאגט נאר בור, וואלסטו מרבה געווען שור אדער נישט? מסברא, וואלסטו מרבה געווען שור? וואלסטו געזאגט ניין, א בור, די סיבה וואס מ'איז חייב איז ווייל דו האסט באשאפן א מזיק, א שור, נו, א שור א חלק פון די reality איז די מענטשן האבן אקסן און finished, איז נישט קיין מזיק ס'איז א שור. נו, why should he be חייב? וואלסטו שוין דן געווען, יש לעיין בזה. רבנים דאס איז די, פיין, מה שאין כן בשור. חומר בשור מבאש, חומר באש מבשור, חומר בשור מבאש, שהשור משלם כופר, וחייב בשלושים של עבד, נגמר דינא ס'בהנאה, מסר אדער חרש עד וקטן חייב, מה שאין כן באש. וועגן דעם האט עס יעצט געברענגט, האט מען יעצט געלערנט די הלכה, אז באש איז מען פטור, אין contrast צו שור, וואס מען געבט פאר חרש שוטה וקטן, אש איז פטור, מען געבט פאר חרש שוטה וקטן. פיין. חומר באש מבשור. שהאש מועדת מתחילתה מה שאין כן בשור. פיין. א אש איז מחייב גלייך אין נזק שלם און פיין. מה שאין כן בשור. יעצט חומר באש מבבור וחומר בבור מבאש. חומר בבור מבאש תחילתו של נזק. און א פייער נישט תחילתו עשייתו לנזק. א פייער נארמאל מאך איך ווייל איך מאך א grill. איך מאך נישט קיין פייער צו מאכן א נזק. א בור ברשות הרבים, א פייער מאך איך א grill אין מיין backyard. די ווינט איז געקומען און געבלאזן מיין פייער פון מיין grill אריין אין דיין backyard. ס'איז נישט תחילת עשייתו לנזק. מסרו לחרש שוטה וקטן חייב מה שאין כן באש. חומר באש מבבור שהאש דרכה לילך ולהזיק. יא און א בור רוקט זיך נישט קיין ערגעץ ומועדת לאכול בין דבר הראוי לו ובין דבר שאינו ראוי לו. א אש עסט סיי דבר הראוי לו סיי דבר שאינו ראוי לו, מ'וועט באלד זען וואס דאס מיינט, מה שאין כן בור. א בור טוט עס נישט. okay? so אונז האמיר יעצט געזען וואס שור איז אנדערש ווי בור, וואס בור איז, פארוואס שור, בור און אש האבן אלע א סיבה מחייב צו זיין יעדע איינס אויפן צווייטן. א שור צאלט כופר, דרכו לילך און דרכו לילך ולהזיק, און נאך פארשידענע הלכות זענען unique צו שור. בור, די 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 זאכן וואס בור האט וואס קיינער האט נישט איז אז תחילת עשייתו לנזק. יא, תחילת עשייתו לנזק, דאס איז אן עיקר, דאס איז אן עיקר. מיין רשות הרבים רעדט מען. כ'האב נישט קיין שום ביזנעס גראבן גארנישט פון רשות הרבים. און און רשות הרבים איז דאס איז א בור וואס תחילת עשייתו לנזק, דאס איז unique צו בור. און אש'ס uniqueness איז אז ס'איז ס'איז א ס'איז אז ס'איז עסט זאכן וואס זענען ראוי לה און שאינן ראוי לה. יא? און און נאכאמאל, און נאכדעם איז דא פארשידענע וואס האבן ביידע צוזאמען, שור און בור זענען ביידע חייב ביי ביי חרש שוטה וקטן אש איז פטור, שור און אש זענען ביידע דרכו לילך ולהזיק, מה שאין כן בור, און כ'ווייס נישט צו צוויי האבן א צד השווה מיט בור. ליין אדורך די ליסט און זאג אויב דו טרעפסט עפעס. יא, שור און בור, יא, האבן מיר געשמועסט. שאצי בור מיט אש האבן א צד השווה. פיין. איז דאס זענען די חילוקים וואס שור, בור און אש האבן איינער מיטן צווייטן. גוט? so far? פרעגט די גמרא וליתני וליתני חומר בשור מבבור שהשור חייב באותה כלי מה שאין כן בבור. האסט פארגעסן איין זאך, האסט פארגעסן אז די הלכה איז שור ולא אדם חמור ולא כלים. שטייט א בור, פאלט אריין א חמור פאלט אריין אין א בור און די חמור איז געשטארבן. דארפסטו צאלן פאר די חמור, אבער דו דארפסט נישט צאלן פאר די כלים. ס'איז א פטור. דארפסט צאלן די כלים. אבער א שור גייט אדורך און ער שטויסט כלים, איז עס א תולדה דקרן האבן מיר געשמועסט. יא, בעיטה איז א תולדה דקרן. מען דארף צאלן. אדער רוב צאל על הכלים, יא, ס'איז תולדה דקרן מען דארף צאלן נזק שלם. חצי נזק. יא? איז יא. פיין. זאגט די גמרא, אויב אזוי פארוואס האסטו נישט געזאגט דאס? וליתני חומר בשור מבבור שהשור חייב באותה כלי מה שאין כן בבור. גמרא מני רבי יהודה דמחייב על נזקי כלים בבור. אה! רבי יהודה האלט אז מ'איז טאקע חייב און ממילא איז עס נישט קיין חילוק צווישן שור מיט בור ווייל מ'איז ביידע חייב. גמרא ניין, ס'קען נישט זיין. אי רבי יהודה אימא סיפא, חומר באש מבבור, ס'שטייט אזוי, דו האסט מיר געזאגט אז וואס איז אש אנדערש ווי בור, ווייל אש איז מזיק דבר הראוי לו און דבר שאינו ראוי לו און בור נישט. וואס מיינט ראוי לו און וואס איז נישט ראוי לו? וואס הייסט ראוי לו? וואס איז ראוי ביי א פייער, וואס איז חייב ביי א פייער, און וואס ביי בור נישט? איך האב געזאגט פריער, מ'גייט זאגן שפעטער, נו יעצט איז שפעטער. איז וואס מיינט עס? פארברענט אלעס. פארברענט אלעס, און א בור אויך צושמעטערט אלעס וואס גייט אריין אין דעם. איז נאכאמאל, בעצם וואס דו זאגסט, די גמרא גייט גיין אין יענע כיוון, אבער אפילו איך קען דיך דרייען א קאפ און זאגן אזוי ווי ער האט געזאגט ס'ווענדט זיך ווי גרויס די פייער איז, אבער ס'איז די לכאורה גייט די גמרא גיין אביסל אין יענע כיוון, לאמיר זען, די גמרא האט יעצט פארשטאנען אז וואס ס'מיינט איז אז ראוי לה און אינו ראוי לה מיינט אז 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 א אש איז חייב אפילו נאטירליך א אש עסט עצים, דאס איז וואס ער עסט, אבער ווען ער עסט זאכן וואס איז נישט געמאכט צו עסן, למשל כלים, וואס א אש עסט נישט קיין כלים, איז אויב ער איז מזיק כלים איז ער חייב אויף דעם אויך. מה שאין כן א בור, א בור איז איז פטור אויף כלים. אבער לויט רבי יהודה, ווי דו האסט מיך יעצט געזאגט אז די ברייתא גייט לויט רבי יהודה, און רבי יהודה איז מחייב אויף כלים, נו איז אש אויך חייב בשאינו ראוי לה. איז וואס די נפקא מינה? איז לאמיר זעהן. די גמרא ומני רבי יהודה דמחייב נזקי כלים בבור. מני רבי יהודה אימא סיפא חומר בבור, דבר הראוי לו מאי ניהו עצים, דבר שאינו ראוי לו מאי ניהו כלים. נו, מה שאין כן בבור. אי רבי יהודה אמרת מחייב אי רבי יהודה אמרת נזקי כלים בבור. איז אויב דו זאגסט אז אונזער ברייתא גייט לויט רבי יהודה, פארוואס האבן אונז געוואלט זאגן אונזער ברייתא גייט לויט רבי יהודה? ווייל אויב נישט האט די ברייתא דא פארגעסן צו זאגן א חילוק צווישן שור און בור, אז שור איז חייב אויף כלים און בור איז פטור פון כלים. נו, האסטו נישט געוואלט זאגן אז די ברייתא האט עפעס פארגעסן, האסטו נאר געזאגט עס גייט לויט רבי יהודה וואס איז מחייב אויף כלים ביי א בור, און וועגן דעם ווילסטו נישט זאגן די חילוק. האסטו למעשה האסט א פראבלעם ווייל יעצט קענסטו נישט מסביר זיין וואס מיינט אש. וואס מיינט אינו ראוי לה באש? וואס די חילוק ביי אש און בור? אז אש איז חייב אויף אינו ראוי לה און בור איז פטור ביי אינו ראוי לה, איך האב געזאגט ביז יעצט אז ס'מיינט כלים, איך בין געווען זייער happy, אבער יעצט קענסטו נישט זאגן ס'מיינט כלים. זאגט די גמרא ניין, ביסט גערעכט, ס'גייט ס'גייט לויט די רבנן. איי וואס מיינט וואס מיינט און פארוואס האט מען נישט געזאגט די חילוק צווישן צווישן שור און בור וועגן כלים? תנא ושייר. ער האט פארגעסן. ער האט עס אויסגעלאזט. נו, ער לאזט אויס, נארמאל די rule איז מ'לאזט נישט נאר אויס איין זאך, דו מוזט מיך ברענגען proof אז דער ברייתא לאזט אויס זאכן, קענסט נישט סתם זאגן ער לאזט אויס, דו ווילסט זאגן ער לאזט אויס דארפסט מיך prove ן פון אז ער האט אויסגעלאזט נאך עפעס, נאכדעם וועל איך זיין convinced אז okay ער האט נישט געמאכט קיין exhaustive list, אויב ער לאזט אויס נאך עפעס האסטו מיך עס גע prove ן. מאי שייר דהאי שייר? שייר טמון. אה, אז די הלכה איז אז אש איז מען פטור אויב איינער האט פארברענט יענעמס גדיש, אויב איינער האט פארברענט יענעמס יענעמס גדיש און אין דעם איז געלעגן כלים, איז מען פטור אויף די כלים, איך האב עס נישט געזען, איך האב נישט געדארפט וויסן. יא, למעשה ס'איז א סוגיא מ'וועט לערנען דערפון שפעטער. אבער כמובן ס'איז דא א אש איז פטור טמון. יא, מ'האט עס דערמאנט, מ'האט עס נאכנישט געלערנט, מ'האט יעצט ווייטער נישט געלערנט, מ'גייט לערנען, מ'קומט אן דארט, אבער ס'איז א, מ'האט עס דערמאנט, און מ'גייט עס ווייטער יעצט דערמאנען, אז ס'איז דא א פטור פון טמון באש. און די פטור איז נאר דא ביי אש, אבער ביי שור איז דאס נישט דא. און דאס איז נאר, די זעהסט אז האסט נישט אויסגערעדט אלעס ווייל דו האסט אויסגעלאזט טמון. ווען האסט אויסגעלאזט טמון באש האסטו אויך אויסגעלאזט די חילוק פון אן שור ולא חמור ולא כלים. איבעית אימא פארקערט. לעולם רבי יהודה. לעולם גייסט לויט רבי יהודה וועגן דעם האב איך נישט תנא ושייר. עס איז נישט תנא ושייר. בעצם האט געגעבן א גאנצע list. די סיבה פארוואס ער זאגט נישט אז בור איז חייב אויף אז אז שור איז חייב אויף כלים מה שאין כן בור ווייל בור איז אויך חייב אויף כלים. איי וואס מיינט דא ושאינו ראוי לו? שאינו ראוי לו לאו לאתויי כלים אלא לאתויי לחרנורא וסכסכי אבניו. אז אז ס'האט פארברענט זאכן וואס איז נישט געמאכט צו פארברענען. ס'האט פארברענט א ליידיגע פעלד וואס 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 ס'איז נישט דא אויף דעם גארנישט, אבער ס'האט קאליע געמאכט די קרקע וואס דאס איז נארמאל א אש איז דאס נישט געמאכט צו טון אבער אפילו אויך איז ער חייב. אדער א פעלד איז נישט געמאכט נארמאל צו ניזוק ווערן אויף דעם אופן, ביסטו יא חייב. מה שאין כן ביי בור, אזוי ווי דו האסט געוואלט זאגן אז א אש איז מחייב, אפילו עס טוט עפעס וואס לאמיר זאגן א אש טוט נישט נארמאל, ביסטו חייב. אדער אפילו א זאך וואס ווערט נישט ניזוק נארמאל. א בור, אויב ס'איז נישט קיין 10 טפחים ביסטו פטור אויב א מענטש שטארבט אין דער בור. פארוואס? איי א מענטש קען ווערן גוט צוזעצט, אפילו א מענטש קען שטארבן אויך אמאל 10 טפחים. היות נארמאל א מענטש שטארבט נישט ווייניגער ווי 10 טפחים, איז ער אויך פטור. איז ביסטו פטור אויף דיין בור. איז זעסטו אז בור איז נאר חייב ווען ס'איז ראוי. בור איז חייב ווען עפעס איז געמאכט צו באקומען א מיתה למשל ביי 10 טפחים, ביסטו חייב אויף דעם. אבער אינו ראוי ביסטו נישט חייב. איז דאס איז דער חילוק צו מ'זעצט אן רבי. מתקיף לה רב אשי ליתני חומר בשור מבבור שהשור חייב בו שור פסולי מוקדשין, מה שאין כן בבור. okay, דאס איז, מ'דארף אביסל א שמועס פאר דעם. פסולי מוקדשין איז א בהמה וואס איז פסול געווארן פון ברענגען אויף די מזבח, ס'איז געווען הקדש, ס'איז געווען הקדש, מ'איז דארף ברענגען די מזבח, ס'איז געווארן פסול, איז ער באקומען א מום, לאמיר זאגן. איז יעצט קענסטו עס פודה זיין, און נעמסט אראפ די קדושה פון די בהמה. יעצט די בהמה קענסטו עסן. נאר די פראבלעם איז אז דו קענסט עס נישט treat ן ווי נארמאלע ווי נארמאלע בהמה, דו קענסט נישט געבן די נבילה צו עסן פאר דיינע, דו דארפסט באגראבן, ווען ס'שטארבט דארפסטו עס באגראבן, נארמאל די נבילה קענסטו געבן צו עסן פאר דיינע הינט, דו דארפסט עס באגראבן, פיין, איז יעצט. איז נבילה טאר מען נישט עסן, איז אזוי, איז יעצט אזוי, דא איז דא א שור וואס האט געשטויסן די בהמה פסולי מוקדשין, איז די הלכה איז שור איז די הלכה איז אז ביסט פטור, ניין ביסט נישט פטור, ביסט חייב, יא ווייל דו האסט מיך געהארגעט דא, דו האסט מיך געהארגעט דא מיין בהמה, דו האסט מיך געהארגעט דא מיין בהמה, איז ביסטו חייב צו צאלן, ווייל ס'איז מיין בהמה, יא? מ'האט אראפגענומען די הקדש, שוין נישט ראיה ביי די הקדש, איז שור ביסטו חייב. יעצט בור, די הלכה איז אז די נבילה, המת יהיה לו. ניין ניין ניין, ער האט אים געשטויסן נאכדעם וואס ס'איז שוין געווארן א מום. וואס? איז מיין, איך האב א גוטע בהמה. איך האב עס געקענט שעכטן און עסן. ס'איז נישט קיין נבילה, ס'איז א לעבעדיגע בהמה. ס'איז א בהמה וואס איז א מום וואס מ'קען נישט ברענגען אויף די מזבח, אבער ס'איז נאך, איך קען עס נאך עסן. איך קען נאך אקערן מיט דעם א פעלד. ניין, ס'גייט ווערן באלד א נבילה. ס'גייט באלד ווערן א נבילה. איז אזוי, איז למעשה, איין מינוט, איז דער שור, האלא, לאמיר focus ן. איז יעצט, זייער גוט, יעצט די הלכה ביי בור איז, אז די בור איז די נבילה גייט צו די, גייט צו די מענטש וואס איז, גייט צו די ניזק, און איך דארף אים צאלן די חילוק, איך געב דיך די נבילה, so יעצט מאך די לעדער וואס מ'קען מאכן לעדער, נעם דאס און פארקויף עס פאר dog food, טו מיט דעם וואס דו קענסט טון, און די rest דארף איך דיך צאלן. יא? איז יעצט דא המית יהיה לו אז די נבילה באלאנגט פאר די בעל השור, איז אין די case, אין די case, וואס? ער קען גארנישט טון מיט דעם, אבער איך בין נישט מחיוב אים צו צאלן. נאכאמאל, ער האלט, ער האלט זיין בהמה, ער האלט ווייטער זיין בהמה. איז דאס די חילוק? נאכאמאל, ביי שור בין איך חייב צו צאלן, ווייל איך האב מזיק געווען זיין שור, און ביי א בור איך געב אים צוריק זיין חמור. זיין שור, I'm sorry, איך געב אים צוריק זיין שור. המית יהיה לו, איך געב דיך צוריק דיין, ביי בור איז דא א מיוחד'יגע דין אז מען געבט צוריק די נבילה פאר די, פאר די, פאר די, ווי הייסט עס? פאר די, פאר די בעלים. מ'זעט דאס איז דיין פראבלעם, ס'איז נישט מיין פראבלעם. ניין, איך דארף נישט צאלן. אזוי זעט אויס, אזוי מיין איך. ער דארף נישט צאלן, אזוי שטייט אין רש"י. איז פיין. איז לאמיר גיין. יא? זאגט די גמרא, איז אויב אזוי דא דא א חילוק צווישן שור און בור, איז דא נאך א חילוק צווישן שור און בור. פיין. זאגט די גמרא, ווי זעמער אונז? פסולים מיט אה, איז זאגט די גמרא האסטו אויסגעלאזט עפעס אנדערש, מתני רב אשי ליתני חומר בשור מבבור שהשור חייב בו שור פסולי מוקדשין משא כ בבור, וואס דארט ביסטו פטור, ווייל המית יהיה לו, מען געבט צוריק די נבילה וואס איז גארנישט ווערט, ווייל מען דארף עס באערדיגן, איז געבט מען צוריק פאר די פאר די פאר די בעלים, מיר האבן דאך געשמועסט אז די דין ביי בור איז אז ווען די בהמה שטארבט איז די ערשטע זאך מען געבט עס צוריק פאר די בעלים. המית יהיה לו, האלט די נבילה, און איך וועל דיך צאלן די rest. איז דא, בעצם קענסט דיך האלטן די נבילה, אבער ס'איז too bad, ס'איז גארנישט, קענסט גארנישט טון מיט דעם, דארפסט עס באערדיגן. איז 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 דא דא א חילוק? זאגט די גמרא, אי אמרי בשלמא רבנן, איז אה, זייער גוט, אזוי וועסטו זאגן ס'גייט לויט די רבנן, איידי דשייר הך שייר נמי הך. אלא הא, איינער וואס האט מען אויס אלא אמרי דרבי יהודה מאי שייר דהאי שייר, לויט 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 די רבנן האסטו אויסגעלאזט אין די רישא שור ולא אדם חמור ולא כלים, יא? אונז האבן דאך אויסגעלאזט א, איז דא א חילוק צווישן, אונז האבן געשמועסט אז לויט די רבנן איז דא א חילוק צווישן בור און און שור, ביי ביי בור איז מען פטור פון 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 כלים, און ביי און ביי שור איז מען חייב, אבער לויט לויט און ממילא איז געוואלדיג, איז שייך שוין צוויי זאכן, סיי פסולי מוקדשין און סיי כלים, ביי בור, מה שאין כן לויט מה שאין כן לויט רבי יהודה נישט. זאגט די גמרא. אלא אמרי דרבי מאי שייר דהאי שייר, די גמרא שייר דש בנירו. אז א בהמה איז געגאנגען צו יענעמ'ס פעלד, און די בהמה איז צוגעוואוינט, דער אקס איז צוגעוואוינט צו צו אקערן, און ער איז אריבערגעגאנגען האט אנגעטרויטן יענעמ'ס ניר, א ניר איז די ווען מ'לאזט די פעלד ליידיג ווען מ'לאזט עס זיצן אביסל, און למעשה יעצט אז דו האסט נישט געלאזט זיצן האסטו מזיק געווען מיין פעלד. איז ווען א בהמה, ווען א אקס טוט דאס, איז דאס א מיוחד'יגע מזיק, זאגט די גמרא איי משום דש בנירו לאו שיור הוא דטעון נישט קיין דרכי לילך להזיק. זאגט די גמרא למעשה איז נישט אמת, ס'איז נישט קיין שיור, ווייל ס'שטייט שוין לילך להזיק און דאס איז נאך א אופן פון לילך להזיק. למעשה איז ער געגאנגען און מזיק געווען. יעצט איז נישט אינגאנצן, די סיבה וואס ער האט עס אויפגעברענגט איז ווייל נישט אינגאנצן לילך להזיק, ווייל נישט געגאנגען מזיק זיין דא, ער איז געגאנגען טוהן, ער איז נישט געגאנגען מיט א כוונה להזיק, ער איז געגאנגען בעצם, יש לעיין צו ס'איז א תולדה פון קרן אדער א תולדה פון רגל, אבער על כל פנים, ניין ער איז, ער איז מזיק די פעלד, ווען ער גייט און ער טרעט אן יענעמ'ס פעלד האט ער מזיק געווען די פעלד. על כל פנים זאגט די גמרא אז טאקע לויט רבי יהודה האט מען נישט געטראפן נאך א זאך. וואס שייער איז בעצם לויט רבי יהודה דא א קשיא פארוואס די גמרא פארוואס די ברייתא רעדט נישט אויס די חילוק צווישן שור און בור ביי פסולי מוקדשים. okay? איין מינוט, so אונז האבן יעצט געברענגט א ברייתא די חילוקים צווישן שור בור און אש. okay? דאס איז יעצט די די למעשה מ'האט געזען יעדער איינס איז אנדערש ווי דעם צווייטן, און מ'האט געוואלט וויסן פארוואס מ'האט אויסגעלאזט, ס'דא דריי דינים וואס מ'האט נישט געטראפן אין די ברייתא. ס'דא אין שור ולא חמור ולא כלים, און פסולי מוקדשים, און וואס נאך? ניין צוויי. so די צוויי דינים איז איז נישט געווען. און מ'האט געוואלט זעהן, איז ערשט האט די גמרא געוואלט איינזעצן די ברייתא לויט רבי יהודה, האט די גמרא געזאגט אז מ'קען נישט גיין לויט רבי יהודה ווייל די סיפא שטימט נישט, ווייל וואס מיינט דבר שאינו ראוי לה, האט די גמרא פארענטפערט אז דבר שאינו ראוי לה קען מיינען ליחכה נירו, און ממילא האט מען עס פארענטפערט לויט רבי יהודה, אבער למעשה לויט רבי יהודה נאך אלץ שווער, תנא ושייר פסולי מוקדשים, און ממילא איז דארף מען עס טאקע איינזעצן ווי די רבנן. איז האט מען עס איינגעזעצט ווי די רבנן, שור ולא חמור ולא כלים, מען האט אויסגעלאזט צוויי זאכן, און beautiful. און די סיפא גייט מיינען, אינו ראוי לה גייט טאקע מיינען כלים אויך. קלאר? קלאר? נישט בסדר. יא? יא דו ביסט קלאר? יא. וואס? איינער זיך מאכן נאך איין סיכום? עס גייט נישט העלפן? פארוואס גייט עס נישט העלפן? okay, לאמיר גיין. אז זאלסט טרייבן? okay, הכשרתי מקצת נזקו. איז די משנה געשטאנען אז אמאל ווען דו טוסט נישט די גאנצע היזק, און דו enable סט נאר א חלק פון די היזק, ביסטו responsible פאר די גאנצע היזק. וואס מיינט דאס אז דו האסט נישט געטון די גאנצע היזק? אז יא, די לשון פון די משנה איז געווען, הכשרתי מקצת נזקו, חייבתי בתשלומי נזקו כהכשר כל נזקו. אז אויב איך האב געטון, איך האב enabled א חלק פון די היזק, בין איך responsible פאר די גאנצע היזק, כאילו איך האב געטון די גאנצע היזק, אפילו איך האב נאר געטון א חלק. וואס רעדט מען פון? תנו רבנן הכשרתי מקצת נזקו חייבתי בתשלומי כל נזקו כהכשר כל נזקו כיצד? החופר בור תשעה, איינער געגראבן ניין טפחים א בור, ובא אחר והשלימו לעשרה, און די לעצטע איז נאך איינער געקומען, זי מאכט נאך א טפח טיפער, איז דער טפח, איז יעצט דער בור געווארן א בור וואס קען הרג'נען מענטשן אויך, ביז יעצט קען עס נאר מזיק זיין, יעצט קען עס הרג'נען אויך, איז דעמאלטס האחרון חייב. ס'איז נישט פשוט, לאמיר זען. איז אחרון חייב, איז לאמיר זען אחרון חייב אויף אלעס. ווייל יעצט האב איך עס געמאכט א אנדערע מין בור, כ'האב עס געמאכט אסאך א גרעסערע מזיק אויך, און ממילא בין איך, ווי די גמרא זעצט עס איין יעצט, ביסטו responsible אויף די גאנצע היזק. ווייל דו האסט יעצט געמאכט די בור א פארטיגע בור. וואס יענער האט געטון, בסדר, יענער האט געמאכט א שטיקל היזק, אבער למעשה די די בור, יא, פיין, לא כרבי, ס'מאכט לוגיקס טאקע. לאמיר זען, דלא כרבי דתניא, החופר בור תשעה ובא אחר והשלימו לעשרה, אחרון חייב, רבי אומר אחרון אחרון למי, אחר אחרון למיתה, אחר שנים לנזקין. אין הכי נמי מיתה גייט מען נאר מיט די לעצטע, ווייל קים ליה לרבנן אז בור עמוק עשרה הרג'ט א בור עמוק תשעה הרג'ט נישט, וועגן דעם די לעצטע האט געמאכט א האט געמאכט א קולא, אבער די די מזיק די מזיק איז א שותפות, איז ביידע דארפן צאלן די היזקים לויט רבי, למעשה אונז גייען מיט די לא כרבי, און אונז זאגן מיר אז דער מענטש וואס האט געמאכט עשרה האט געשאפט א נייע מין בור, אסאך א גרעסערע מזיק, אסאך א שטערקערע מזיק, אסאך א א ברייטערע מזיק, און וועגן דעם איז ער חייב אויף אלעס. דאס מיינט, אויב איך האב הכשרתי מקצת נזקו, אויב איך האב נאר אפילו געטון אביסעלע, איז בין איך געווארן חייב אויף כל נזקו. איכא דאמרי, ר' פפא אמר, למיתה ודברי הכל, אין הכי נמי, ר' פפא זאגט טאקע מען רעדט נישט פון קיין היזקים, מען רעדט נאר פון מיתה, ס'גייט לויט יעדעם איינעם. איכא דאמרי לימא דלא כרבי, די גמרא דארט האט אויפגעברענגט, מען האט גערעדט אין בית מדרש, האט איינער, מען האט געלערנט די משנה, האט איינער זיך גלייך אנגערופן, אה, לימא דלא כרבי, האט ר' פפא אים גלייך אריינגעהאקט, אמר ר' פפא ניין, למיתה ודברי הכל. אונזער משנה רעדט פון מיתה, אין הכי נמי, קען זיין אונז פסק'נען יא ווי רבי, אונז פסק'נען אז מען גייט נעמען געלט פון ביידע ווי אזוי אויב עס איז געווען א היזק, ווייל סוף כל סוף זענען ביידע שותפים וואס האבן ביידע געמאכט א מזיק. אבער לגבי מיתה, נאר דער לעצטער האט געמאכט א מיתה איז אפילו ער האט געמאכט מקצת נזקו, און אפילו ער האט נאר געמאכט, דאס שטייט די די ווען מען מאכט ער ער טענה'ט אין בית דין אז א טפח הרג'ט קיינעם נישט, נישט מזיק אויך נישט. יא, קען זיין מזיק יא, אבער יא, וואס טענה'ט יענער? ער טענה'ט איך האב געמאכט נאר איין טפח. אה, איז דאס דאס ענטפערט מען נאר בית דין. אבער דאס איז די חידוש פון הכשרתי מקצת נזקו איז צאלסטו כל נזקו. מתקיף לה רבי זירא ותו ליכא. ס'איז דא אנדערע אופנים אויכעט וואס נישט וואס א מענטש מאכט אביסל און מ'איז מחייב אויף די גאנצע, למשל, הא איכא מסר שורו לחמשה בני אדם ופשע בו אחד מהם, והזיק. דעמאלטס חייב. איך האב פינף מענטשן זאלן היטן מיין שור, און און איינער פון זיי האט נישט געטון די דזשאב און די שור האט מזיק געווען און יעצט יענער איינער איז חייב. די פיר זענען פטור ווייל זיי האבן געטון זייער דזשאב, דער איינער איז חייב. איז ממילא האב איך געטראפן נאך א case ווי איינער וואס איז partially responsible אבער טראגט די גאנצע responsibility. דער שור דארף האבן פינף מענטשן זאלן אים דער שור יא איז די גמרא גייט אויסשמועסן אבער ממה נפשך איז איינער נישט responsible פארוואס? ממה נפשך אויב דער אקס דארף האבן אלע פינף און די פיר טוען זייער דזשאב איז דער טאקע איין די איינציגסטע מזיק דא און אויב נישט איז וואס די פראבלעם? און פארוואס איז ער טאקע responsible? לאמיר זען. וואס כמו ששלח משה בן יהודה פשוט ביי איך מיין וויזי חב יאמר היכי דמי אי לאו דבלאו אי לאו אמינתא אז אן אים וואלט מען נישט דא געהיטן און נאר וועגן אים איז ער פשיטא ווי קאוויד אלא דבלאו אי נמי מינתא מאי קאוויד איז נאכאמאל איז אויב מען דארף אים נישט האבן איז וואס איז ער חייב? ממה נפשך? זאגסט מיך דא פינף מענטשן וואס היטן א אקס און איינער נישט געטון זיין דזשאב איז ער חייב? זאג מיר ממה נפשך אויב דארף מען האבן אלע פינף און ער האט נישט געטון זיין דזשאב איז ער טאקע די איז ער טאקע האט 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 ער האט אפגעשניטן זיין leash איז די אקס געגאנגען יא יעצט איז פשוט דאס איז דאס נישט איז דאס נישט מקצת נזקו דאס איז כל נזקו יעצט איי וועסטו זאגן אז די שעה דארף מען נישט האבן אלע פינף מען דארף נישט האבן אלע פינף וואס דארף מיך האבן? דאס הייסט אז איך האב איך האב עס אויסגעלאזט האט דער צווייטער געדארפט. אויב מ'האט מיך נישט ממה נפשך, ממה נפשך. דו דארפסט מיך האבן אדער דארפסט מיך נישט האבן, אויב דו דארפסט מיך האבן איז פשוט, האב איך עס געטון, אויב דו דארפסט מיך נישט האבן האב איך גארנישט געטון, וואס ווילסטו פון מיר? קען זיין אלע פינף בשותפות אויף געוויסע אופנים, איך ווייס. די גמרא מסכים. וואס? יא, איז דאך איז וואס איז געשען? פארצייל מיך א מעשה דעמאלטס, וואס איז געשען? פיין, ווי זענען אלע אנדערע פיר יעצט? ווי זענען זיי יעצט? זיי אלע האלטן דעם leash? זיי אלע האלטן עס חוץ פון יענער. און איינער לאזט אויס די leash און דער אקס לויפט. דער אקס דארף האבן פינף מענטשן זאלן מיטהאלטן? okay, איז דעמאלטס דארפסטו מיך טאקע נישט האבן. יעדער א פיפטל. איך האב צאל א פיפטל. ניין, אויב דו האלטסט עס ביסטו טאקע נישט חייב. איז דארפסט צאלן א פיפטל. ווייל אונז אונז אלע האבן אונטער גענומען responsibility פאר די שור. אה, איז קען אין הכי נמי, אויב זיי האבן דיך געזאגט, נאכאמאל, איז אויב זיי האבן דיך געזאגט אז גיי און אונז גיימיר היטן פאר דיך און דער שור טאקע קענען זיי, ביסטו גערעכט, אין הכי נמי. על כל פנים, דאס אז. יא, על כל פנים איך נישט. איז איך האב געטראכט פון א שור. איז על כל פנים, איז זאגט ער אזוי, אלא דבלאו איהו נמי מינטר, איז מיין כבוד, זאגט די גמרא מתקיף לה רב ששת והאיכא, ס'דא אנדערע case. מרבה בחבילה, ווי רש"י איז מסביר איז אז איינער געמאכט א גרויסע פייער, און די פייער מוז נישט travel ען, ס'גייט נישט travel ען לכאורה, און איינער געגאנגען און ער האט געלייגט, לאמיר זאגן ס'איז דא דא א, ס'איז דא דא א פייער, ס'איז דא דא א גרויסע א בוים, און די פייער גייט נישט cross ן צו די בוים, און איינער האט אראפגעלייגט נאך א זאך פון האלץ אינמיטן, וואס גייט געשען איז די פייער גייט אנכאפן די האלץ און די האלץ גייט אריין אין די בוים, יעצט איך האב נישט געבויט די פייער, איך האב סך הכל אראפגעלייגט האלץ, איך בין א innocent מענטש, איך האב אראפגעלייגט א stack פון האלץ און איך האב אוועקגעווארפן, איז איך האב נישט געמאכט דא די פייער. אה, אבער איך האב נישט actively געטון גארנישט. איז דאס זאגט איך האב נישט סיי נישט געטון די פייער, איז לאמיר זען. מרבה בחבילה, זאגט די גמרא ווייטער, היכי דמי, אי דבלאו איהו לא אזלא, אויב ס'וואלט ווען קיינמאל נישט געגאנגען אן דעם, איז האסטו געמאכט די פייער, וואס דרייסטו דיך קאפ? האסטו עס האסטו געמאכט ס'זאל spread ן, פשיטא. אלא דבלאו איהו אזלא, ס'וואלט געגאנגען אן דעם, איז מאי קעביד, וואס האב איך געטון? איז ווייטער. ממה נפשך? וואלט עס נישט אריבערגעגאנגען אן מיך, האסטו געמאכט הונדערט פראצענט די היזק, די בוים וואלט הונדערט פראצענט נישט געברענט אן דיך, עס האט הונדערט פראצענט געברענט מיט דיך, נו, האסטו פארברענט די בוים. דאס נישט. וואס איז מין היתר איז דאס? דאס מיינט ס'איז געווען א בוים. נאכאמאל, דער מענטש האט געגראבן די בור האט אויך נאר געגראבן א טפח. ס'איז נישט קיין נפקא מינה, דו האסט אראפגעלייגט האלץ אין א פלאץ וואס גייט טראגן א פייער פון א פלאץ וואס וואלט נישט געקענט גיין צו פלאץ וואס יא געקענט גיין. ניין דאס נישט. ווען ס'איז דא א פייער דארט, האסט געמעגט אויב דו גייסט היטן. אויב דו גייסט אראפלייגן האלץ גייסטו אוועקגיין, ניין מעגסטו נישט. מעגסט טון וואס דו ווילסט, האסט געמיינט מ'מעג טון וואס מ'וויל? דו האסט אראפגעלייגט אין א האלץ ווי ס'ברענט דא א פייער, און דיין האלץ גייט זיין וואס גייט carry ען די פייער פון A to B. גערעכט, איך פרעג דיך א שאלה, די פייער קען גיין פון די fire pit צו די בוים אדער נישט? אוממעגליך אין די וועלט. דו האסט אראפגעלייגט יעצט א vehicle מיט וואס די פייער גייט פארן פון איינס צום צווייטן. נו, ביסטו חייב. עס איז פשוט אז ביסט חייב, ס'איז נישט קיין חידוש. אזוי איז די גמרא. די גמרא פיין, לאמיר לאמיר גיין אביסל ווייטער. זאגט די גמרא פיין. מתקיף לה רב פפא, והא איכא דתניא חמשה שישבו על ספסל אחד ולא שברוהו. פינף מענטשן זיצן אויף א באנק. און דערווייל גאנץ גוט, ס'שטייט נאך דער באנק. ולא שברוהו, בא אחד וישב עליו ושברו. און נאך איינער האט זיך אוועקגעזעצט און די באנק האט זיך צעבראכן חייב. איז ואמר רב פפא, כגון, איך ווייס נישט וואס איך דארף זאגן, כגון פפא בר אבא. ס'איז געווען עפעס איינער וואס וואס יעדער איינער האט פארשטאנען, מען מיינט אים ווען ער זעצט זיך אוועק גייט עס איינפאלן. ס'איז נישט קיין שום נפקא מינה להלכה לכאורה, אבער ווען יענער, למשל יענער, יעדער קען פארשטיין אז יעדער זיצט דא אויף דער באנק, יענער קומט זיך אוועקזעצן איז אן א פראבלעם דא, יא? איז על כל פנים, איז אויב מען זיצט ביי א פלאץ און מען זיצט חמשה איז זיצן אויף איין באנק, איז דער פיפטער בעצם איז ער נאר געטון מקצת נזקו, ער איז נישט דא דא, איז לאמיר זען. ניין, אליין וואלט ער זיכער נישט מזיק געווען, מיט די פינף מענטשן. איז לאמיר זען. איז זאג מיר אזוי, אילימא דבלאו איהו לא איתבר, אן דעם וואלט זיך נישט צובראכן. איז basically מיט דעם וואס ער האט זיך אוועקגעזעצט האט ער צובראכן די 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 באנק. פשיטא, אלא דבלאו איהו נמי איתבר, אז אן דעם וואלט זיך מיר אויך צובראכן, איז מאי קעביד וואס האט ער געטון? הע? ס'וואלט זיך צובראכן. ס'וואלט זיך צובראכן. ס'האט שוין געמאכט noise. איז נאכאמאל, איך פרעג דיך א שאלה, ממה נפשך? האסט דא א ברייתא. די ברייתא זאגט, ווען פינף מענטשן האבן זיך אוועקגעזעצט די לעצטע איז חייב. ווען איז די לעצטע חייב? ביז יעצט זענען אלע געווען theoretical cases, יעצט איז א אפענע ברייתא. פינף מענטשן זיצן אויף א באנק, איינער קומט, זעצט זיך אוועק, די לעצטע איז חייב. ווען איז ער חייב? אויב איז ער די אן אים וואלט זיך נישט אראפגעפאלן, איז פשוט. איז עכ פ נישט דאס איז נאך א זאך וואס מ'דארף דא איז איז ס'האט נישט מיט מקצת נזקו. ווען דו ווילסט עס צושטעלן צו אונזער משנה, ס'האט נישט מיט אונזער משנה גארנישט, ס'איז אדם המזיק, ער האט מזיק געווען א באנק וואס וואלט זיך נישט צובראכן אן אים, ס'האט זיך צובראכן נאר וועגן אים. יא? זייער גוט. די ברייתא איז אמת, אבער ס'האט נישט מיט אונזער משנה. אויב ס'וואלט זיך צובראכן anyway, איז וואס איז א נפקא מינה? לאמיר זאגן ס'וואלט זיך צובראכן אין צען מינוט, וועגן מיך האט זיך עס יעצט צובראכן. איז א נפקא מינה? צובראכן 10 מינוט שפעטער? זאגט די גמרא ניין, ס'איז יא א נפקא מינה. ווייל איך וואלט זיך אויפגעשטעלט, אין די 10 מינוט האב איך זיך געקענט אויפשטעלן. אונז האבן נישט נאר געקענט, אונז האבן אלע געפלאנט זיך אויפצושטעלן, ווען אונז האבן געפילט אז ס'גייט גיין וואלט מען זיך אויפגעשטעלט, יעצט האסט דיך אוועקגעזעצט, איז יעצט, דו האסט עס געהארגעט פאר אונז, ווייל יעצט, אונז האבן נישט געהאט גענוג צייט, אדער מ'האט געהאט גענוג צייט, נאר מ'האט זיך נישט געכאפט, לאמיר זען. גמרא אלא בלאו איהו נמי איתבר מאי קעביד, סוף סוף איז מאי קעביד, גמרא, זאגט גמרא ביסט גערעכט, ס'האט נישט מיט אונזער משנה גארנישט, אבער סוף סוף מתניתא היכי מתרצא, ווי אזוי ביסטו מסביר די ברייתא? גמרא לא צריכא דבלאו איהו הוה מיתבר בתרי שעה והשתא איתבר בחדא שעה, אז עס האט זיך פארברענט שנעלער, דאמרי ליה אי לאו את הוה יתבינן טפי פורתא וקיימין, און ווען נישט דיך וואלט מען אונז געזעצן נאך אביסל און וואלט זיך אויפגעשטעלט, אבער וועגן דיך האט עס גלייך אראפגעפאלן. גמרא ולימא להו זאל ער זיי צוריקזאגן, אי לאו אתון בדידי לא הוה מיתבר, ווען נישט ענק, איך אליין קען נישט צוברעכן א באנק, איז קען זיין איך האב געהאט ווען א split second זיך צו jump ן און זיך אויפשטעלן, איז ווען נישט איז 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 ווען נישט meaning אויב האבן זיי א second זיך אויפצושטעלן איז שוין נישט זיין fault. דאס איז בעצם א שאלה אין א elevator. לאמיר זאגן איז דא איין מער מענטש וואס מעג אריינגיין אין די elevator ווי ווי די ווי די maximum capacity. איז ווער איז חייב צו צאלן? די טיר מאכט זיך צו ווער איז חייב צו צאלן? איינער דרוקט די button. עס גייט ארויף און ס'צוברעכט זיך. אדער די לעצטע מענטש, אדער ווער ס'געדרוקט די button, אדער יעדעם איינעם. ווייל גיי ארויס! דו האסט נישט געמוזט, דו קענסט דרוקן די אנדערע button definitely, דו גיי ארויס! וואס בין איך מיך מחייב? ס'איז פשוט אז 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 לכאורה יעדער איינער מחויב ארויסצוגיין. זייער גוט, דאס וועסטו זאגן פאר דיין ווייב שפעטער, וועסט דיך רעגן איר ווענט, מציאות ביסטו אדם המזיק. דו ביסט נישט קיין מער א מזיק ווי יענעם. פארוואס? ניין, לכאורה סוף כל סוף, סוף כל סוף דער וואס גייט זיין חייב איז לכאורה דער וואס דרוקט די button, ווייל אויב ס'צוברעכט זיך נישט ווען נישט איך דרוק די button איז די דרוקן די button האט צובראכן די מאשין. אבער לכאורה איז דא א פערספעקטיוו אז יעדער איז חייב, יעדער איז דא געווען, נאכאמאל מיט דעם וואס יעדער איינער בעט אים דרוק די button, יעדער וויל ער זאל דרוקן די button, right? איז ממילא וואס? אויב איינער cut דיך די line אין six אין Great Adventures. וואס קענסטו טון? קענסט זאגן חי, חילול השם. גארנישט! וואס קענסטו טון? גארנישט, קענסט גארנישט טון. יענער האט געטון א עוולה. לאמיר גיין ווייטער. גמרא פשיטא מהו דתימא. אה, איז זאגט די גמרא אין הכי נמי ולימא ליה. זאג, פרעגט די גמרא ולימא ליה אי לאו אתה מדידי לא הוה מיתבר, ס'וואלט זיך צובראכן מיט מיך אליין, און ממילא וואלסטו דיך געדארפט אויפשטעלן. זאגט די גמרא לא צריכא דבהדי דסמיך בהו תבר. ער האט ארויפגעלענט אויף די חברה און נישט געזעצט. He leaned on the guys, און ער איז געווען אזוי ווי כגון פאפא, איך קען אים נישט אבער איך קען אנדערע מענטשן, and he leaned on a couple of guys, און ס'האט זיך צובראכן, יעצט זיי האבן זיך נישט געקענט אויפשטעלן ווייל ער האט גע lean ט אויף זיי. זאגט די גמרא אבער זיי ווייטער פשוט, גמרא פשיטא, זאגט די גמרא מאי טעמא כוחו לאו כגופו דמי, סוף כל סוף ער זיצט נישט אויף די באנק, ס'איז נאר כוחו, ער געבט דא א געוויסע force וואס אפשר איז ער נישט חייב קמשמע לן דכוחו כגופו דמי, דקא כל היכא דגופיה תבר, כוחו נמי תבר. אזוי ווי זיין גוף וואלט צובראכן. ניין ווייל ס'איז א extension, ווייל ער איז נישט געזעצן, ווייל ניין איך וואלט געהאט א צד צו זאגן אז סוף כל סוף ווען ער, אזא מענטש ווען ער זיצט צוברעכט ער, אבער די force, לייג ארויף דיין האנט אויף א scale, וועסטו זען ס'וועגט נישט אזויפיל ווי דו וועגסט. איז אין הכי נמי איז דאס רעדט די גמרא אויס. זאגט די גמרא אזוי, ותו ליכא, והא איכא הא דתניא הכוהו עשרה בני אדם בעשר מקלות בין בבת אחת בין בזה אחר זה, איינער וואס צען מענטשן האבן אים אנגעשמיסן די ביינער בזה אחר זה, בין איז ומת, איז אזוי, בין בבת אחת בין בזה אחר זה, ומת כולם פטורים, רבי יהודה בן בתירא אומר בזה אחר זה האחרון חייב מפני שהכירו מיתתו. אה, צען מענטשן האבן געזעצט איינעם צוזאמען און און ער איז געשטארבן. איז דעמאלטס איז דעמאלטס זענען זיי אלע פטור ווייל ס'איז זיי האבן אלע זיי האבן אלע געהארגעט צוזאמען קיינער נישט די מיתה איז זיך נישט מתייחס צו איין מענטש באזונדער אבער אויב איין אויב בזה אחר זה איז דעמאלטס די אחרון חייב לויט איז איז לויט די רבנן איז אחרון פטור לויט רבי יהודה בן בתירא אחרון חייב מפני שהכירו מיתתו ווייל סוף כל סוף דער לעצטער ביז דעמאלטס האט ער למעשה דו האסט אים געהארגעט דו האסט אים געגעבן די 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 death blow. זאגט די גמרא לויט אים איז לויט אים איז הכשר מקצת נזקו ככל נזקו, זאגט די גמרא בקטלא לא קאמרי, מען רעדט נישט פון הרג'נען מענטשן, איבעית אימא בפלוגתא לא קאמרי, מען רעדט נישט פון קיין מחלוקת, מען קען רעדן פון הרג'נען מענטשן אבער מען רעדט נישט פון קיין מחלוקת, זאגט די גמרא איי האסט דאך פריער געזאגט ולא אוקימנא דלא כרבי, אז דו זאגסט האסט דאך פריער געזאגט אז מען רעדט דא דלא כרבי, אז דער מענטש האט געמאכט די צענטע טפח אין די בור וואס רבי האלט אז מ'איז אז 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 נאר אז נאר אז ביידע זענען חייב, און אונז האבן איינגעזעצט ווי די רבנן אז ביידע אז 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 נאר דער לעצטער איז חייב. די גמרא דלא כרבי איכא רבנן מוקמינן, כרבי יהודה בן בתירא ודלא כרבנן לא מוקמינן, דו קענסט זאגן ביי מחלוקת ווי די רבנן קענסטו זאגן א מחלוקת, ווי א יחיד ביי מחלוקת דאס זאגן מיר נישט. Okay, איך מיין מ'קען זיך דא אפשטעלן. איז let's wrap it up וואס אונז האבן געזען. אונז האבן געזען די צווייטע הלכה פון די משנה איז געווען אז וואס איז געווען די צווייטע הלכה פון די משנה? וואס איז די צווייטע הלכה פון די משנה איז געווען אז איינער מאכט א חלק פון א היזק איז ער responsible ווי כאילו ער האט געמאכט די גאנצע היזק. האט די גמרא געזאגט למשל וואס? איינער האט געמאכט די צענטע טפח אין די בור, און אדער רעדט מען לויט די רבנן וואס האלטן ביי א היזק, ביי א היזק איז די לעצטע חייב, אדער רעדט מען רבי ווען די בהמה איז געשטארבן. דאס איז די case וואס די גמרא זעצט איין די משנה. פיין. איז די גמרא געברענגט דריי פיר אנדערע cases וואס מען וואלט געקענט די גמרא ווענדט עס אפ. איינער געבט א אקס פאר פינף מענטשן האט די גמרא אדער אדער איינער מאכט א פייער ווי די פייער האט גע travel ט, אדער איינער וואס האט זיך אוועק געזעצט אויף א באנק. איז לאמיר רעדן פון די דריי cases. איז אין די דריי cases האט די גמרא געזאגט ממה נפשך. און אויב אן דיך וואלט עס נישט געשען, האסטו עס געטון באזונדער, הייסט נישט הכשר מקצת נזקו, דו האסט געמאכט די גאנצע היזק, אויב ווען דו זעצט זיך נישט אוועק אויף די באנק, אויב דו ליינסט זיך נישט אן אויף די אויף די באנק און דו לאזט נישט די אנדערע מענטשן get up, אויב אויב דו לייגסט נישט די זאך וואלט די פייער נישט גע travel ט, אבער אויב דו לאזט נישט אפ די שור וואלט די שור נישט מזיק געווען, ביסטו ביסטו uniquely חייב, ביסטו אליין חייב. מה שאין כן אויב מען דארף דיך נישט האבן האסטו גארנישט געטון. און די לעצטע case ווי צען מענטשן האבן אנגעשמיסן א מענטש און ער איז געשטארבן ביי די לעצטע, איז איז לויט די רבנן איז מען פטור, אבער לויט רבי יהודה בן בתירא וואלסטו געדארפט זאגן, זאגט גמרא איך זעץ נישט איין ווי א יחיד, איי דארט איז געזאגט דלא כרבי, דלא כרבי קען מען זאגן, דלא כרבים זאגט מען נישט. עד כאן. המשך יבוא.